Joto no phai kaham. Aini mung khe Puseham Apeto se. Tini yo nrao bai kautma the tini salai malai bithi ni baoh panda wo se. Abo bithi hai si khe tma tma bithi. Hloung khamo, hamnaima, bkha tormo, bkha loihmo, tma tmi khe jater jat bkha ni pah hang ha. Abo hamnaima khe broi rao bsakhouh ye, bsakhouh wo nosto ong thanaima, tma ong thanaima, khe bohouh saya, ri sumo chaya, ri phuh sunai, tma sunai, tma tma, abo ba panda. Hing khe je jon bohouh wo gas tma tmi tongnai. Bithi le tre pho no gbangma no arong pho taoh wa thing yo so tongmo ma le bo, mungtham mungbroi se, abo ma ye ang nrao no phnuh nai. Bo ni dam khe bsa tma tmi khe bo ni brekhe chánai tma nai abo dei rao. Khe bo bithi le bro maiphi nai, tma jatma bithi, buktui company yo le pha, buktui doctor le maiphi nai, abo joto ang nrao bai sa ye khnalai nai tini yo. Khe abo le keha direct selling ni manoi se. Taoh wo India wo number one khe ong tongnaima. Nrao joto sinai, khe ada brouh le khna pho no khnanai, nuh pho no nuhnai khe, tang tongnai pho no tongnai. Are ong phi nang pho je tang tongnai yamani, je tang ya kho si ya, bo lama no hing ya khe bo bithi le bsa aphaing tong tma tong, abo no si ya khe ong tongnai rao baoh panda wo. Khe sipainai pho uchih pho no nai pho no naiphimai ou, kau kroi, abo ma khe le. Betha kaham se. Khe abo bithi ma khe bo se. Bo khe Digidoc. Bo khe gas se. Bo rao le. Bo khe Gynedoc. Bo Gynedoc hai sing khe broi rao bsa khuimo, bsa khouh nosto ong thanaima, ri phuih sunai rao, ri sumo chaya ongnai rao. Tini bsa rao mai ya, khe bsa rao khrai kroi, kroi khe ong ye tongnai rao, chai haing kha ya khe ong ye tongnai rao ni baoh panda wo, sorry, chaya khe ong ye tongnai rao ni baoh panda wo bo Digidoc khe. Akhe bo ni dam hai sing khe 1474. English bai khe 1474 bo ni dam. Khe besi ba tma tmi ong ye thanng hai sing khe jodi se nougkha taha tanoi tatham rao ar khe tatham jora le khama kha. Besi ba khe raing per khaoh ya sta jini krimai kung thanng khe taltham rao le chári nang pho tong ou. Ong khe asuh ong ya tma ong ya ong nang sing khe, nougkha taha rao chá khe le hammai pho tong ou. Bo khe ada litre sei bo bodo thai ni. Bo khe Liborok. Taoh borok khe bkhouh kroi thanng ram se. Bo Liborok hai sing khe, bo Liborok khe bo khe bkha ni. Bkha loihmo de, bkha tormo de, keba bkha de sa tong, bkha de kchaihma ong tong. Joto suh bkha ni baoh panda bo le. Bo Liborok hai sing khe. Hamnaima. Hing khe bo ni dam hai sing khe 1528. Ingraji bai khe, English bai khe 1528. Mar nai. Liborok, bo khe. Ang nrao no khulo phnuh nai. Bo khe bar khe ong ye tong ou. Mbaoh nang sei, obo dei, obo dei se. Headquarter le thanng no. Company thanng ba, Asclepius AWPL company se. Khe betha kaham sei. Dosama pan khui le takhu khurao joto nrao pai ye chánai hai sing khe ham nai. Warranty nang thi se. Tre tre pho no warranty tong khna bo emne pharmacy phamo tma tmi rao pho. Are ong phi nang pho abo slái kaham bo bkhouh no noi tui nai ha. Jang kha bai bini samung kroi kha. Abo so bahai no mai ruh ha ba. Khe bo khe stone dog se. Bo stone dog hai sing khe, bo khe hloung. Bsaoh wo je thing yo pho, je thing jora wo le, bsaoh hingma wo le. Stone dog se, nai di. Stone dog soi temo tongnai. Akhe aboro khagli marka se khagli yo, khagli no phah ha khe sapa khe khe aboro hloung marka rao pho tong ou. Nang nuh ou. Hing khe bo ni dam hai sing khe, 2402. English bai hai sing khe 2582. Bo bkhouh tuinai ha, bung samung nang ya khou. Bo khe bumthu, aro hai sing khe, nrao marka nai mai ou kaham khe ye. Ang sampha khe phnuh nai. Nuhmai ya le si ya, tui sa ye bo. Bo khe ada liter thaoh ya bo le, bo khe liter ha se. Bo khe ada liter, akhe bo dijidouh, bo khe libodouh, bo pho ada liter, bo dijidouh pho. Bsaoh wo hing ye naima le bro wo tong, hloung. Keba dosa mapan khui le, montro bai khari mon khui ye le. Taoh wo India wo number one bthi ong ye tongmo borao. Khe bono paila nai hai sing khe je thimai thing pho mai ya. Bo khe pharmacy rao bau phah ya mang ba ye. Bono khe order khe nai, order hai sing khe nouhkha salchi hing nang ou. Order pho nung ang khe mai ya. Bo AWPL wo hah ye abo ni lama no tang tongnai rao ya khe bo no, bo bthi no mai ni mai ni mai mai ya. Brang dei ya khe kau ha, bo khe bumthu. Besi ba ong ya hai sing khe 10 ml rao. Abo slái sa kraoh khe ong hai sing khe 15 ml rao. Ar khe boro wo bkhouh wo joto soipai ti ong je nang mon jora abo le saoh sa nai. Abo ni baoh panda le buzai tong pho nang ya. Ma mi sing khe bo khe je jon nang phi ye laiphi pho. Mthi mai ha chol tui nang tha ha, are le ong ya ba. Ma mi sing khe bo bekhe chá phi nai, tma phi nai, tma souh phi nai, abo rao koi sale na phi de. Khe bono dan klái khe metma tre theka tong ou. Taoh boro bkhouh wo soi tongmo joto se chung nuh ne. Taoh hing bo stone dong ha. Liter hama. 2582. Bo 2582 ma distributor. Asclepius ID join khe tang tong hai sing khe bono saisi noi rzaha ponchai khoha bai mai mai ou. English 2151 bai bo taoh wo 2582 ni mano asuh bai mai mai ou. Khe bo lamon pho betha lap sei, bekhe lapma hai sing khe, boro tre sell point mairuh nai, je jon chung bo distributor ong ye bo bsing yo khe tang tongnai rao le sell point chung tre mairuh nai. A sell point mairuh hai sing khe, abo sell point bai se 27 chini ka thanng khe ID green se. ID green hai sing khe, bronze level ka nai. Bronze level ka khe nougkha talha ni 2500 le poila mai gra ni se. Rang jugal anma direct selling market se bo pho keha. Amo ye nono sa ye bon buzai sa khnari ma tong se khe bodei bodei ni ma chini India wo rzabroi ka ou. Bangmo sing brouh. Khe taoh wo bangmo sing yo market direct selling dei online selling pho ha tma pho ha abo khe si tongmo le Amazon se number one thaoh tong ou. Arpho Amazon wo khe bodei rao maiphi ya. Abo Amazon dei khe tma tmi ongnaima bestik rao kma rao kma rao kma rao, ser rao kma rao, asta berak bang rzabroi ka ou. Abo rzabroi ma bsing yo ni number one ma khe bo Asclepius AWPL, AWPL, Asclepius Wellness Private Limited Company, bo taoh wo bo ma